Kônh Văn hên pơl mpôl lah ƀon geh âk Bunong i bunuyh rêh jêng jŭm. Tâm năm lĕ lăn Đảng bộ xã Dak Ndrung nkuăl Dak Nchŏng, n'gor Dak Nông, lĕ ntơm tĭng ueh nau kan jêng di ma Bunong, gay ăn knăm tâm nau pah kan, jăn sa tâm ƀon lan. Ta bơh nê nau rêh jêng bơh ƀon lan Bunong i bunuyh, lơ nar lơ ntŭk hao, tâm pah kan jêh jêng nau kan jŭt trao nau sa săt jêng ngot, klaih nau o ach năp knăm. Săk sai n'hanh gŭ nkah êng đah mê̆ mbơ̆, nĕ yuh Điêu Thị Huế, gŭ ta ƀon Tu Suai, xã Dak Ndrung, nkuăl Dak Nchŏng, n'gor Dak Nông, ntơm saơm mâp âk nau jêr jŏk. Tât năm 2019, rnăk yuh Huế geh vơl prăk yơh nti ƀon lan nkuăl Dak Nchŏng ăn manh ê 50 rkeh prăk, sŏk prăk kon đê̆ ma rnăk o ach. Mbơt geh manh prăk, nĕ ur sai yuh Huế ntơm rvăt máy pom dak tŏ cà phê, tiêu, n'hanh săch tăm tâm ban sầu riêng, bơ, tăm srah đah tơm cà phê đĭ 2 hecta. Pa pet nĕ ur sai yuh Huế hôm rong sŭr, bê, iăr, tŏp tŏp ndơ geh nchĭt ma rnăk vơl nơm. Tă ri tât năm 2020, rnăk yuh lĕ klaih rnăk o ach, nau rêh jêng lơ nar lơ knơm. Tạo điều kiện ăn gâp geh i nau i tiếp cận đah i nguồn vốn vay. Pa ăn gâp geh i, giúp gâp i geh nau i, nau rêh i geh nau i hăn hao. Ueh đăng, bơh ji tuh lăt ji đăp hŏ gâp nchroi lơn, gay ma ueh nau i geh i prăk ril thu nhập ăn gia đình ueh mât kon mât sai. Panăp dơh rnăk U Thị Lơi kơp lah rnăk o ach ngăn ta ƀon Bu Ndrung Lu, xã Dak Ndrung. Khă tăm đĭ 3 hecta cà phê, yŏng yor dŏng tăm têl cà phê ơm. Njŭm đah tơm cà phê tơm lĕ ranh, n'hanh mâu geh bu phân sui âk, nĕ U Lơi man geh nchĭt 3 tấn cà phê rlay. Tă nĕ, nau rêh jêng rnăk vơl U jêr jŏk mro. Ntơm năm 2017 tât aƀaơ, tâm nôk hăn rơ̆ng nti khoa học kỹ thuật, tôch tăm mât rong, n'hanh geh manh prăk yơh nti, sŏk prăk kon đê̆, 50 rkeh prăk. Ntơm bơh nĕ rnăk vơl U geh nau rêh jêng nâp knơm. U Thị Lơi hôm tăm tay tơm cà phê mhe, rgâl đah tơm cà phê lĕ ranh, geh nchĭt mâu âk, njŭm đah tăm srah ăp ntil tơm si sa play, mât rong. Đah nau nơih lă kan, gĭt dŏng khoa học kỹ thuật tâm nôk tôch tăm, n'hanh mât rong, nĕ tâm du năm kan suach prăk dŏng lor, U Thị Lơi ăt hmeh rmeh rlau 150 rkeh prăk. Klaih rnăk o ach, jêng rnăk sa ndrŏng. Tổ vay vốn nă pa geh i ŭnh rmeng kênh hiu anh hơ. Ƀu geh ndơ dŏng ta du hơ gre pa kơl ăn ndơ i manh prăk mpeh ma ngân hàng chính sách. Hơ gre ma ai cà phê, gre mât cà phê, gre ma geh phân, geh ta si ta gle, hơ hiu anh du hơ geh i nguồn thu i nau ai i du hơ pa hơ geh đêt, so đah năm ƀa ƀă ta du hơ anh dŭt lŏ ueh i mpôl pha ur i kênh ƀon, hanh i mboh chính quyền nhà nước pa lĕ ŭnh ndreng bah tât hiu anh. Tĭng Ủy ban ƀon lan xã Dak Ndrung, lam xã geh rlau 780 rnăk lah Bunong jê̆ bunuyh. Tŭn 31 n'gul rhiăng rnoh ƀon lan tâm lam xã. Panăp dơh nau rêh jêng bơh ăp rnăk Bunong tâm xã aơ mâp âk nau jêr jŏk. Khă ndri tâm năm lĕ lăn, yor tĭng kan du rơh, nĕ ăp ntil nau trŭnh, nau kan, lĕ plăch rgâl rah vah. Aƀaơ rnăk o ach tâm lam xã Dak Ndrung, man hôm e 83 n'gul rhiăng. Tâm nĕ rnăk ƀon lan Bunong tâm tŏk tâm lam xã, lĕ geh nau rêh hŏm răm đăp mpăn, klaih nau o ach nâp knơm. Kăp êng Bunong tâm tŏk tâm nôk lĕ geh manh prăk, sŏk prăk kon đê̆, bơh vơl prăk yơh nti. Xã lĕ pah kan chôm, đah ăp mbŭch kan, đă cán bộ hăn mbơh ntuh ma rnăk tă manh prăk, dŏng prăk ăn nti đah nau kan, ngăn lah ntĭm nti khoa học kỹ thuật, răk mray tơm si tăm, ndơ mât rong, ntơm bơh nĕ ƀon lan lĕ klaih rnăk o ach nâp knơm. Cơ bản là bà con sử dụng đúng cái mục đích của cái nguồn vốn. Đah nau nchrôih bơh mnơm, n'hanh nau kơl bơh ăp gưl, ăp ntŭk kan tâm ƀon lan. Năm lĕ lăn, nau rêh jêng bơh ƀon lan tâm xã Dak Ndrung nkuăl Dak Nchŏng, lĕ geh nau rgâl rah vah. Lơ nar lơ geh âk rnăk Bunong klaih rnăk o ach nâp knơm, pah kan sah ndrŏng đah dak rhăl nơm. Ăp Bunong tâm tŏk hôm kơl tâm rgop n'hâm kan, ăn đăp neh, njŭm đah ngâng kan, gay pah kan jêh lôch nau kan, ndâk njêng thôn ƀon mhe.